Kèra-kèra dâri ka'dinto 150 meter, alhamdulillah sampè' samangkèn bisa èangghuy warga sekitar ka'dinto. Ka'dinto manabi carètaèpon Joko Tolè sè bisa bâdâ dhâlem. Èbhuna Joko Tolè ka'dinto Pottrè Konèng jhâjhulukèpon. Asma'na ka'dinto Dewi Zaini. Dhinèng èbhuna Dewi Zaini ka'dinto asma'èpon ka'dinto Dewi Sarinè. Ajhâjhuluk Pottrè Konèng ka'dinto, ka'dinto raka'èpon Wagung Ru'yat, ka'dinto Raja Sumenep kedua. Sè ajhâjhuluk è zamanna raja ka'dinto Endang Pangeran Sukodiningrat III. Ketika menjadi raja, ia terlibat pertempuran besar melawan lima perang dari negeri Cina, yaitu Laksamana Zheng He, yang akhirnya dimenangkan oleh Raja Joko Tole dengan kesaktiannya yang menghancurkan kesaktian Zheng He. Joko Tole lahir dari Raden Ayu Pottrè Konèng, cicit dari Pangeran Bukabuh sebagai hasil dari perkawinan batin dengan Adi Podai, Raja Sumenep ke-12. Karena hasil dari perkawinan batin itulah, maka banyak orang yang tidak percaya dan akhirnya seolah-olah terkesan sebagai kehamilan di luar nikah. Akhirnya menimbulkan kemarahan kedua orang tuanya sehingga akan dihukum mati. Sejak kehamilannya, banyak terjadi hal-hal yang aneh dan di luar dugaan. Karena takut kepada orang tuanya, maka kelahiran bayi Raden Ayu Pottrè Konèng langsung diletakkan di hutan oleh dayangnya dan ditemui oleh Empu Keleng yang kemudian disusui oleh kerbau miliknya. Kesaktian Joko Tole mulailah terlihat pada usia 6 tahun lebih, seperti membuat alat-alat pekakas dengan tanpa bantuan dari alat apapun, hanya dari badannya sendiri, yang hasilnya lebih bagus ketimbang ayah angkatnya sendiri. Lewat kesaktiannya itulah, maka ia membantu para pekerja pandai besi yang kelelahan dan sakit akibat kepanasan, termasuk ayah angkatnya, dalam pengelasan membuat pintu gerbang raksasa atas kehendak Brawijaya VII. Dengan cara membakar dirinya dan kemudian menjadi arang itulah kemudian lewat pusarnya keluar cairan putih. Cairan putih tersebut untuk keperluan pengelasan pintu raksasa. Dan akhirnya ia diberi hadiah emas dan uang logam seberat badannya. Akhirnya ia mengabdi di Kerajaan Majapahit untuk beberapa lama. Banyak kesuksesan yang ia raih selama mengabdi di Kerajaan Majapahit tersebut, yang sekaligus menjadi mantu dari Patih Muda Majapahit. Tibanya dari Sumenep, ia bersama istrinya bernama Dewi Ratnadi bersua ke keraton yang akhirnya bertemu dengan ibunya, Raden Ayu Pottrè Konèng, dan kemudian dilantik menjadi Raja Sumenep dengan gelar Pangeran Sukodiningrat III. Ketika menjadi raja, ia terlibat pertempuran besar melawan lima perang dari negeri Cina, yaitu Laksamana Zheng He, yang akhirnya dimenangkan oleh Raja Joko Tole dengan kesaktiannya yang menghancurkan kesaktian Zheng He. Kekuasaannya berakhir pada tahun 1460 dan kemudian digantikan oleh Arya Wigananda, putra pertama dari Joko Tole. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhân kaulâ aparènga onèng silsilaèpon Astah Joko Tolè, tor jhughân dhân kaulâ aparènga onèng dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, kadhi ponapa sè bisa Joko Tolè bâdâ neng è ka'dinto, marghâèpon Joko Tolè ka'dinto Rajah Sumenep ma' pas bisa bâdâ neng è dhârâ kampong akadhi ka'dinto. Karana dhân kaulâ ka'dinto aparènga onèng silsilah dhimèn, bânnya' sakalè pangonjung atau peziarah sè hadir dâ' ka'dinto, sè èparèksanè dâ' dhân kaulâ ponapa Joko Tolè ka'dinto Islam ponapa bhunten. Èstona dhân kaulâ ka'dinto pajhât mator Islam. Aponapa dhân kaulâ ma' mator Islam? Marghâèpon Joko Tolè ka'dinto silsilaèpon, saèngghâna sè dâri lakè' ka'dinto katoronan sayyid, èngghi sè dâri binè' ka'dinto sè dâri èbhu katoronan rajah. Joko Tolè ka'dinto rèng seppoèpon ka'dinto Adipodai. Rèng seppona Adipodai ka'dinto Sultan Bellingè. Sultan Bellingè ka'dinto pottrana Sayyid Ali Murtadha. Sayyid Ali Murtadha ka'dinto satarètan sareng Sunan Ampel, kaka'na Sunan Ampel ka'dinto padâ pottrana Syekh Maulana Malik Ibrahim Asmoroqondi. Asmoroqondi ka'dinto pottrana Jamaluddin Husain. Jamaluddin Husain ka'dinto pottrana Syah Muhammad Jalal. Syah Muhammad Jalal ka'dinto pottrana Abdullah Khol. Abdullah Khol ka'dinto pottrana Abdul Malik Kasmatkan. Lè ka'dinto sè dâri orèng seppo lakè'. Saèngghâna dâri rèng seppo binè' ka'dinto, èbhuna Joko Tolè ka'dinto Pottrè Konèng jhâjhulukèpon. Asma'na ka'dinto Dewi Zaini. Dhinèng èbhuna Dewi Zaini ka'dinto asma'èpon ka'dinto Dewi Sarini. Ajhâjhuluk Pottrè Konèng ka'dinto, ka'dinto raka'èpon Wagung Ru'yat, ka'dinto Rajah Sumenep kedua. Sè ajhâjhuluk è jhâmanna rajah ka'dinto Endang Kilangin. Dewi Sarini ka'dinto pottrana Pangèran Bukabu, sedangkan Wagung Ru'yat pottrana Pangèran Bârâghung. Bârâghung sareng Bukabu ka'dinto satarètan, padâ pottrana Pangèran Mandhârâghâ. Dhinèng Pangèran Mandhârâghâ ka'dinto rajah pertama sè ajhâjhuluk ka'dinto Raden Peturut. Mangkana dhân kaulâ ghellâ' mator ka panjhennengngan, jhâ' manabi Joko Tolè ka'dinto sè dâri lakè' ka'dinto sayyid, jhughân sè dâri binè' ka'dinto èngghi katoronan rajah. Ka'dinto langsung dhân kaulâ matora ka panjhennengngan, jhâ' pajhât kadhi ponapa asta Joko Tolè sè langsung bâdâ neng è ka'dinto. Taon 1415 Joko Tolè ka'dinto Rajah Sumenep sampè' 1460. Abitèpon Joko Tolè ka'dinto ngaratonè Sumenep, dhâddhi rato Sumenep, èngghi ka'dinto 45 taon. Dhisa' sè ngapresiden samangkèn otabâna bupati samangkèn, insyaallah sangang perioda. Lastarèna ka'dinto, Joko Tolè ka'dinto ngaghâ' seppo pottrana sè asma'èpon Arya Wirananda ka'dinto pantes jhâ' ngadilâna Sumenep. Pas Sumenep ka'dinto èpassra'aghi dâ' pottrana sè asma'èpon Arya Wirananda. Joko Tolè ka'dinto abhindhâ dâ' Dhisa Lapataman. Lapataman ka'dinto termasuk wilayah Kacamadhân Dungkè', paddhu mordhâjâna Madhurâ. Saamponna ka'dinto Joko Tolè neng è Lapataman abit-abit ka'dinto abâdhi dâlem jhughân abâdhi taman. Lastarè dâlem jhughân taman ka'dinto, Joko Tolè ka'dinto pas katèbhânan panyongkan. Èngghâna Joko Tolè ka'dinto katèbhânan panyongkan. Pottrana sè bâdâ è Sumenep sè asma'èpon Arya Wirananda ka'dinto pas èdhikanè dâ' Lapataman. Lerres ka'dinto ramana songkan ongghuwân. Pas mator ka'dinto pottrana dâ' ramana, "Adhu, panjhennengngan ka'dinto songkan, Rama. Ngèrèng panjhennengngan èbhâkta saos dâ' Sumenep, Rama. Marghâèpon Sumenep ka'dinto ta' neng tingghâllâ bit-abit, Rama." Atorra pottra dâ' ka rama ka'dinto. Pas adhâbu ka'dinto ramana, "Ella, Cong. Dina sèngko' jhâ' ghibâ-ghibâ dâ' emma, Cong. È dinna' rèya kennengngan nyaman mongghu dâ' ka sèngko', Cong. Jhughân dinna' rèya seppè, Cong." Mèreng dhâbuna rama kadhi ka'dinto, Pottrana sè asmaèpon arèya Wirananda ka'dinto arassa ghâlissa neng è dhâlem pangghâliyânèpon. Marghâna adhinggâllâghiyâ rama è bâktona kan-songkan. Jhughân adhinggâllâghiyâ Sumenep bit-abit ka'dinto cè' ta' saèna, arassa ghâlissa dhâlem pangghâliyânèpon. Ahèrèpon ka'dinto pottrana sampè' mator malèn-malèn dâ' Joko Tole sè pajhât èbhâkta'a dâ' Sumenep. Ahèrèpon ka'dinto Joko Tole pas kasokan. Èngghâna ka'dinto kasokan pas adhâbu Joko Tole, "Engko' satorot, Cong, dâ' oca'na bâ'na èghibâ'â ka Sumenep engko' iyâ, Cong. Sakèng sèngko' ta' kèra dâpa' dâ' Sumenep enjâ', Cong. È dimma tang osongan jârèya sèngko' sè potong, è jâdiyâ sang tempat. Jhâ' sampè' allè ka kangan jhughân ka kacèr, Cong." Mèreng dhâbuna rama kadhi ka'dinto arassa cè' bhungana, langsung makonan bawahanèpon abâdhi osongan jhughân tandhu. Lastarè tandhu ka'dinto pas èpasemma' dâ' seddi'na Joko Tole sè salagghina songkan, pas èosong ka'dinto ghidhir-ghidhiran. Aponapa ma' èosong? Marghâèpon dhimèn ta' akadhi mangkèn, kendara'anna ka'dinto sobung, jhughân lorongnga ka'dinto sobung. Tandhuk dâ' dhisa Tang-Bâtang Lao', Joko Tole ka'dinto kadhikan dâ' ajunanèpon Allah, pas sèdhâ neng è dhisa Tang-Bâtang Lao'. Ka'dissa' panjhennengngan manabi pernah dâpa' dâ' Tang-Bâtang Lao', ka lao' è kantor Koramil, bâdâ kantor BMT di tèmor lorong, di lao' sakodhi' pas ka lao'an sakodhi' pas bâdâ toko, ka'dissa' di bârâ' jhâlân, ka'dissa' lerres pasèdhâ'ânna Joko Tole. Dica'èpon orèng ka'dissa' ta' èkoca' pasèdhâ'ânna Joko Tole, èkoca' Bâto Toju' sè berrit, ka'dinto. Di ka'dissa' pasèdhâ'ânna Joko Tole sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ. Sèrèèpon ka'dinto dâ' tojjhuwân ghi' ta' nyampè' dâ' ka Sumenep. Arassa paya èngghi istirahat dhimèn. Èngghi arassa sehat, berangkat. Èngghi mungkin arassa lapar, èngghi atana' dhimèn, massa'-massa' dhimèn. Tandhuk dâ' ka'dinto, lerres ka'dinto pas osongan ka'dinto potong neng è ka'dinto. Saamponna potong, èmot pottrana dâ' wasiyaddhâ ramana sè è bâktona songkan ghi' bâdâ neng è lapataman, pas ta' bângal nerrossaghiyâ dâ' Sumenep, bhunten. Sadhâjâ warga Sumenep, lakè', binè', anom jhughân seppo, padâ èyatorè dâ' ka'dinto ngormat dâ' janazatèpon Joko Tole neng ka'dinto. Akompol sadhâjâ kaluwarga neng è ka'dinto, mandiyâna janazat ka'dinto ta' mangghi aèng. Èmot pottrana ka'dinto sè ramana ka'dinto kaghungè tongket wasiyat sè sangkolan dâri Dewi Ratnadi sè ollè Majapahit, ètacceggâghi neng è mordhâjâna ka'dinto, kèra-kèra dâri ka'dinto 150 meter, alhamdulillah sampè' samangkèn bisa èangghuy warga sekitar ka'dinto. Ka'dinto manabi carètaèpon Joko Tole sè bisa bâdâ neng è ka'dinto. Dhâddhi nyo'on sapora saèngghâna bâdâ kasala'an. Saka'dinto, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.